gampang. Gosok dulu lah. Oke, nih. Bagus. Oke, tempel. Apa kayak ini? Kayak ini aja. Paling ujung ya. Ah, oke. Udah dari berapa? Udah. Terus, ini belum. Ya, Nomor rangka. ya, jelas satu punya nih. Nomornya. Nomor mesin di mana? Itu di situ, Pak. Ke sebelah sini loh. Ada di bagian bawah tuh. Nomor mesin? Bukan blok itu. Nomor rangka, Bro. Enggak, Fajar. Nomor mesin. Nampak? Nih, bukan. Bukan, Pak. Sama-sama engkel nggak? Kalau engkel tadi. Engkel di sini kan.